صل على محمد وآل محمد. Нилъер Дагъистаналда бугеб цо квешаб понятие буго, бичӀчӀи. ЦохӀо вали-шайих гурунани цогидав щинав чи футболалъ гьавизе бегьулевилан ккараб. Гьеб жо гьедин букӀуларо. ХӀакъикъаталда ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жанир рехсулел адабал ккула, гӀалимчиясдаги мутагӀалимасдаги гьуркьур ругел адабал. Гьелго адабал ккула муридасдаги устарасдаги гьуркьур ругел адабал. Цинги нилъер цохӀо бичӀчӀи букӀула, цохӀо устар гурони хутӀарав щинав чи дов цинги второй сорталъул чийила дов, цинги къимат-къадруго гьечӀавин абун. Досда нахъ кьиги-сиги лъураб маха киналго уртила дов кквезе. Гурищха? Нилъеда лъазе ккула, русулъ дибир цо вукӀула. Дибирха, киналго цӀаларав щинав чи дибир вукӀуларо, дибир цо вукӀула. Амма дибирлъун гьечӀогуйин абун, цогидав цӀаларав щинав чиясул къимат хвезе битӀун букӀули? БукӀулар, гьебго жо ккула хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул рахъалдаги. Кинавниги чи цо макъамалде щварав устар вахъуларо, амма дов устар абун цӀар лъечӀогуйин абун, дов цояв малаца-кьав мал гьавизе бегьулайилан жо букӀули? БукӀулар. Гьеб жакъа нилъер ругел понятияби. Жакъа нилъер ругел понятиябиха. Гьеб махалъ дов авторитеталде ваккидал, кинавго уртан цинги дов кквезе, дос сорухъ кквезе, цоцаца мерхьун, цоцае мишаятал гьарун, гьеб махалъги пайда гьабичӀо ще, доб къуялде щвезегӀан рукӀичӀел, доб къуялъги рукӀинищха адабал? Долги рукӀула гӀемерисел хвалие гьарулел, яги цӀаруе гьарулел, яги цо хасал маслахӀабазе гьарулел жал. Гьебги лъазе ккула нилъеда. Дамаскалда ниж цӀалулел ругел заманаялъ ФатхӀул Исламалда хӀанафиязул берарав гӀалимчи вукӀана ГӀабдураззакъ ХӀалаби абун. Нуж бицун нужа, гьев чи Масжидул Амавиялде вачӀулан жиб-жиб къуялъ абуниги маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан дарс цӀалис. Херав чи, гьадин вугев чияс цӀалулан гьев чияс ХӀашияту Ибну ГӀабидин, живго свакараб маха чӀахӀиял гӀалимзаби рукӀулан, чанго институтазда дарс кьулел учительзаби, сверун чӀун тӀухьдулги русун гьединго мутагӀилзабиги, цинги живго свакараб махалъ гъозул цуцуяз цӀалулан. 10 томалъул Ибну ГӀабидин ункъо-щуго нухалъ гьев чияс рагӀалде щвезабун. ХӀакъикъаталда кӀудияб хӀалтӀи буго. Гьеб дагьаб хӀалтӀи гуро гьеб бугеб. Гьеб дагьаб хӀалтӀи гуро бугеб. Жиб-жибалъул гӀибараги, цӀалулеб куцги, буссизаризе кколеб предлогал гьаб-добги кинабго халабун, 10 том, ункъо нухалъ жеги цӀикӀкӀунги лъугӀизабизе ккани, дагьаб жо бугищ гьеб цин цогидал дарсал малъичӀого. Гьанже цинги мутагӀилзаби чӀун рукӀулан ФатхӀул Исламалда ниж цӀалулеб махалъ, дарсал кьезе дов вачӀидал дов каласаласа дов цояв каласалде дов щвезегӀан, цинги херав дов улаго, досдасан баракат тӀалабизе, досул квер бусизе балагьун чӀун рукӀулан. Гьедин букӀизе ккола адабги хӀурматги. ХӀакъикъаталда гьеб буго нилъеца ругьунги гьаризе кколеб жо. Щай, жакъа щиб бугеб, цо хирияб телефон мутагӀалимасул бугунани, учителясул учузаб бугунани, дов учителясул къимат букӀуларо ав мутагӀалимасда данде ккун. Гурищха? Асул Нокиоги, асул айпадги, щиб жо айфонищ гъоб, щиб жо гъоб цо телефон гӀеч бахъараб, кӀиябго данде бачӀуларо. Гьединал понятиябазда гьоркьоб гӀелмияб лъай, цинги адаб букӀизе рес бугеби? Гьеб букӀуларо. Гьедин гӀун бачӀине бу Дагъистаналда гӀемерисеб мадрасабахъ нецц абулеб жо хӀинкъичӀого, ниж личное бихьарал рукӀи халабун, бокьарав чи вачӀизе бегьула нижехъе бокьараб къоялъ, расги хӀинкъичӀого неца эсиеги рукъуб лекция кьела гьекъо-гьекъолаго чайги, гурищха? Цинги гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб, нилъеца гъодинан гӀелмуялъул тавар къватӀиб бахъизабураб махалъ учузаб куцалда нилъ ккола гӀелму учузабурал чи. ГӀелму нилъеца учузабураб махалъ къимат букӀинищ? Кидавцин букӀулар.